no. Ma bo khe tai ni khorang bai sundra no. Bo tai. Emo asuda no ta. Bono lukhai lukhai buthakai chao. Takhuk, ma bo khe tai ni khorang bai sundra no. Bo tai. Emo asuda no ta. Bono lukhai lukhai buthakai chao. Wngkha Purbo Behela VC ni under o kwlaijak Sukia kami hwnjago. Oro khoroksa masa ban khema bagwi bini Yango nok rok baijak. Yang nok rok twi kupulung thangbaikha, baksa baksa nok paibaikha. Teibo bagwi norok sakta tongdi chini logi. Mo khoroksa nok da, nok da. Purbo Behelabari VC ni. Tongo de, ang sacha kai tongo. Acha, mo takhukni samni nok kwlaimo. Abo ani no. Hwnkhe takhukni nok bahai khe baikha, abo kisa sai khwnadi. Ani nok baima khai, ayang tongthok saka o Sonacharan ban theo. Hwnkhe chwng bono swkang bo sajak tongo, nini ban rok ni twi kisa committee di, nono ban thena to mana khaiya. Ban rok bai phaikhe nok rok bai pha mano hinwi ang bono agi bo koikhon khaijak tongo. Bo aphuru sabo je a ban baiya, abo kosto wngya, abo bagwi ta uanadi, atwi rok hinwi bo sai khwnadi ta. Hwnkhe tini khe hoto kore bai phaikha, chwngbo angbo bagano. Bo labar bati paltoknani thango, hwnkhe chini nokni bo chiri khok waya kore ban baikha, phasi phaidi, phasi phaidi, phaiwi chwng kunu moton, kunu samni no moton diya. Manwi kwbangma kosok thangbaikha ani. Mane busuk porimano khoti wngkha na, tam tam khoti wngkha na? Ani khoti ni abo khai kok sana se moton diya, aswk joto khoti wngkha ta, nok bo bai baikha hwnkha khai. Chair hoite, table hoite, je tongmani iko gas bo jotono kosok thangbaikha, bakhe oro ulta pulta wng tongbaikha. Sima songkha khai baikhai hinmano, ani khoti wngkha hinmano. Hwnkhe nini porichoi khai? Mo tam para klai, nini bumung tamo? Ani bumung khai Brojomohon Debbarma, parani bumung khai Bongsrang Bari romjago, haikhe ponchayat khai Purbo Behera Bari romjago. Emne oro koi poribar amtwi hai damage wngkha na? Emne omo hai nok to emne khai to baiya na pukur. Pukur ati tin char poribar ni pukur no ati ah jaga ni ah kochok bai kha ta. Emne Sonacharan hinmani o takhukni ban koi kani rok wngno, onomani Sonacharan ni ban khai abo je ayang hachugo tisajak. Wansuk naimani khai tok bokhor sakani hoite hingkha khai emne 9-10 kani bai tongya hai bini je twi tubui mani. 30-40 kani. Abo hai poriman twi ai kono bini twi gobir wngkha ta. Emne yango chwng to nuk paikha kheto bo twi kupulung. Agi to kheto kisti khai phibi bini abo jotono phosol nosto wngbaikha, nwng aro tam sana muchung? Emne phosol khai to tatar kok sai lak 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 koroi. Phosol khai to kemni koroi kho matro a bukhuni a achar rok thangkha, hingkhe dalamni ari khikraijak tongo, abo thangkha. Emne kheto rogo to mai borjak koroi kho, abo tatar sai lab koroi. Acha, thik ase, hambai. Ma, mo khub birat khe phaikha bwle, yang nok joto se dongso thangkha pa, kong khe kaklai liya. Hadi. O ma, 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 ma. Nahadi. Nahadi, nahadi. Yang kebo nukana no mangpili. Yang tok chiyok chiyok. Kaisa tong sina bima mai thakana hai ma tongjago. Kosogwi thangkana. Nahadi. Samni takhukni mung tamo wngkha? Chinong de. Nini mung? Ani mung khai to Rina. Rina. Hingke nini bwsani mung khai? Ronji. Hingke mo bo tangwi norok oro tini muti khai nogo twi rogo hapjak chwng nuk phaikha. Tangwi abo amtwi wngkha? O saka o ban tongmani, amono bai khna. Hingke o ban khe samni mung bai? O ban khai ba. Takhukni sinimung khai? Ang khai to jagani no. Hai khai tabuk khai to naising naidi ban Sonacharan thewoi. O Bojomohonni nok thangkha, Puskini thangkha, Nikunjoni thangkha, ban Puskini jotono thamaikha. Bongsram Barini tabo. Aja yang thangkha gontani bo je moyolo khai aswk jotoi thangkha, yang khama khai nukya ta ang. Hingke yang phaising khai koi poribar rok no nok bai mani chwng ta ayang thang maliya tabuk. Buphang rok. Ayang le amo basajak ya kho. Ayang le thang maliya. Ayang go khai thang si maya abo twi betla khai. Ayang khai koi poribar rok tong na? Ayang phaising. Ayang khai koi poribar sing khamayo. Koita nok rok wng na onumanik? Tongkha de tinta, charta, pasta, soita, satta, atta, noita rok wngmano. 10ta, 10ta motamuti. 10ta poribar rok? Hingke abo khe chini Tiprasa rok mang na? Chini borok mang. Hingke abo Sonacharan je bumung khwnao bini ban koi kani rok wngno? Abole amo thanjak ya. Kusu toro? Torma khai toro. Birat kotor. Hingke bo bosono wngo abo ban khurimani? Biko takraita. Hingke 2021, 22 wngmano. 22 wngmano. Hingke aro forest department rok to abo authority nahana nango. Sonacharan ki abo forest department ni authority tei fishery department ni authority nahoi de o ban tangjak na hinwi nwng mone khai? Chwngkhai sahar maya ta aso. Forest department mana khaimani tei waisa tam khaibo theka hinwi simi khwnao. Thang khai nugwiya kho ban khai. Hingke bosono abo? Bosono themani? Iko 2022 ta. 2022 o. O, mane o bosoro no themani? O bosoro no. Hingke onumani khe 40 kani rok wngano? Mane onuman khe 40 kani bai thangya je twi dungmang khai. Hambai. Ani khai to kichung diya. Ani khai to ban mani ayang school ayang nar se. Acha, acha, acha. Hingke nini atiyo rok khai nini yango to? Mo atiyo mang ta. Jotono twi kochogo hinwi nwng tini Jotono ani atiyo no khwrabi. Ang phayung kwraio, piya kwraio, batija kwraio, jotono ani atiyo no. Acha, hambai. Norok tini oro tam wngma kwlai khe norok oro twi kupulung nugo, nogo twi kupulung tei yango bo. Oni ayang hachukni ban baioi phaikha. Phaiya kheno bai phaimo chwng saimaya hul khina kha khalai kha hwnkhe nokni manwi kwrwi khe samni rai ma raiya. Hachuk thang karai tongkha. Hwnkhe ayang hachuk phaising kai samni pukur thejak abo. Abo o hachukni Sunacharan pho. Sunacharan. Sunacharan ni ban. Abo ban koi kani rok wngno? Oma. Jemni bo 30-40 kani wngmani sable. Hwnkhe oro ni bumung khai? Ani bumung Ranjit. Tam para kwlaimo? Bongsiram para. Bongsiram para. Purbo Behelabari ADC village ni under o na? Hwnkhe ward number? Ward number 1. Ward number 1. Acha, tei uro koita wngkha nok? Uro tongo chwng wngkha koi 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 wngkha. Pura emne koi poribar? Soi poribar. Soi poribar na? Hingke jotono no damage wngbai kha? Jotono thambai kha, tok takhum nini pon musuk joto kotor thambai. Hingke norok ban rok khe koita bai khana hin? Ban 10ta rok bajina, 10ta 11ta rok bajina, koita rok bajikha. Abo khe chwng phungni 10ta, phungni 10ta rok. 10ta rok na. Abo rok chwng disi baji ang kha. Khalai man da to. Teibo norok.